pesantren Tebu Irang mencetak santri sejati, berilmu berbudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadratil khulafa ar-rasyidin wal ulama wal awliya wa syuhada salihin wa ila hadratil malaikatil muqarrabin thumma ila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa khalina wa akhwatina wa qaribaina wa qarabatina wa khususan ila hadrati Syekh Syamsari mu'alif hadzal kitab wa usuli wa furu'ihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yughudduna aswatahum 'inda rasulillahi. Innal ladzina saktemene wong akeh yawuduna kang padha ngrendahaken sapa alladzina aswatahum ing pira-pira suarane alladzina ayyukhfiduna tegese ngrendahaken sapa alladzina ha ing aswat inda rasulillahi ana ing ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai muraatan tegese krana njaga lil adabi maring tata krama wal ijlali lan krana ngagungaken ya ulaika utahe mengkono-mengkono alladzina iku alladzina wong akeh imtahana kang nguji sapa Allahu Gusti Allah qulubahum ing atine alladzina oleh nguji mau litakwa supaya bertakwa. Ai jarraba tegese nguji sapa Allah ha ing qulub litakwa krana takwa wa darbalan yo nglatih sapa Allah ha ing qulub limasyaqqatiha maring abote bertakwa. Ai ilmi sirriha ngerti rahasiane qulub wa alaniyatiha lan terang-terangane qulub. Sing gelem ngrendahaken suarane ngono mau iku lahum kedue alladzina maghfiratun utawi ampunan kasiratun kang akeh lisayiatihim kedue pira-pira kesalahane alladzina kedue pira-pira keburukane alladzina wa ajrun lan ganjaran azimun kang agung ai ala taatihim ing atase taati alladzina. Wa tambagi lan sayukjo apa hadhil muraatu iki ngreksa aidon halimali ba'da wafati sawise wafate Nabi alaihi salatu wassalam fi masjidi ing dalem masjid Nabi la siyama apa maneh inda masyhadi ana ing panggonan hadire Nabi wa kadzalan kaya mengkono-mengkono tambagi inda qiraati hadisi nalikane diwacane hadise Nabi wa qissati maulidihi lan kisah kelahirane Nabi al-karimi kang mulia wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono tambagi inda sima'il qur'ani nalikane ngrungokaken Al-Qur'an. Jadi menjaga suara, volume suara atau notasi suara itu perlu. Itu harus, apalagi menjaga sikap. Jadi di hadapan Nabi kita tidak boleh, orang tidak boleh berteriak melebihi suara Nabi, bahkan walaupun dari jauh. Dan memang tidak dibolehkan memanggil Nabi dari jauh. Sama seperti anak kepada orang tua juga begitu, tidak boleh bersuara lebih keras ketimbang orang tuanya.
itu berarti tidak punya adab. Bersuara lebih kencang dari Nabi itu juga berarti tidak punya adab. Bahkan sampai kemudian Nabi wafat, maka ketika menyebut asma Rasul, menyebut nama Nabi, ketika berzikir, ketika bersolawat harus penuh sopan santun. Suara keras mungkin, tapi keras itu suara yang hanya sekedar volumenya tinggi, bukan notasinya tinggi. Begitu juga ketika terdengar Al-Quran, maka kita tidak boleh bersuara lebih keras daripada suara Al-Quran itu. Nah, kalau itu kita bisa lakukan, maka bisa jadi setiap orang punya banyak kesalahan, insya Allah Allah memberikan ampunan. Hanya dengan menjaga sopan santun, Allah memberikan ampunan. Nah, kalau bersuara keras saja tidak boleh, apalagi berdemo-demo itu tidak boleh. Kalaupun ada pemerintah yang zalim, maka yang harus dilakukan bukan demo, bukan di jalanan, bukan di TV, bukan di radio. Betapapun ketika kita sebagai rakyat ngomongin pemerintah dengan volume yang tidak terjaga, apalagi dengan topik yang tidak seperti apa adanya, itu adalah kezaliman. Kalaulah pemerintah zalim, maka tidak boleh kezaliman itu dibalas dengan kezaliman pula, itu sama-sama dosa. Kalau menginginkan negeri ini baik, maka balaslah kezaliman itu dengan cara yang baik, bukan dengan cara yang zalim. Wa qala sapa Allah taala fi ayatin ukhra, ing dalam ayat yang liya, la taj'alu ojo ndadekaken sira kabeh doa ar-rasuli ing manggil Rasulullah, bainakum ing dalam antarane sira kabeh iku kadu'ai ba'dikum kaya oleh manggil sebagian sira kabeh ba'dun ing sebagian yang lain. Jangan manggil Rasulullah itu sama seperti kalian manggil pada teman-teman sendiri. Fa'ujaba mengko majibaken sapa Allah Ta'ala ta'zizahu ing ngegungaken nabi wa tauqirahu lan ya ing ngegungaken nabi. Wa alzamalan majibaken sapa Allah ala ummati ing atase ummate nabi. Wa alzamalan majibaken sapa Allah ala ummati ing atase ummate nabi. Ikramahu ing mulyakaken nabi. Wa ta'zimahu lan ngegungaken nabi. Karena itu falaya juzu mengko ora oleh li ahadin kedue seseorang minal muslimina. Falaya juzu mengko ora oleh li ahadin kedue seseorang minal muslimina apa nidaun nabi manggil nabi alaihi salam. Apa nidaun nabi manggil nabi sallallahu alaihi wasallam bismihi kelawan jenenge nabi tok Muhammad, itu tidak boleh. Harus dengan nama gelarnya minimal Nabi Muhammad. Paling tidak dengan Sayyidina Muhammad. Panggilan dengan kata Sayyid itu jauh lebih bagus, walaupun ada juga teman kita yang menganggap itu bid'ah. Ya, bisa jadi itu memang bid'ah, tapi tidak lantas setiap bid'ah itu menjadi dhalalah. Ngaji kita seperti ini, kita ini beribadah, kita ini ngaji itu ibadah, dan kita lakukan dengan cara yang bid'ah, dengan cara yang baru, ini adalah keniscayaan dari perkembangan. Jadi ini bukti bahwa bid'ah itu tidak semuanya dhalalah. Bian yakula kelawan yen tong ngucap sapa ahad ya Muhammad, hai Muhammad, itu tidak boleh. Au bikunyatihi utawa kelawan panggilane Nabi Muhammad, panggilan kunyah. Au bikunyatihi utawa kelawan kunyahe Nabi. Bi an yakula kelawan yen tong ngucap sapa wong ya Abul Qasim, he Abu Qasim. Ya, karena memang putra Nabi Muhammad yang pertama adalah Qasim. Itu ada juga kebiasaan orang Jawa seperti itu memanggil. Nah, tidak boleh. Terhadap Nabi tidak boleh, karena itu justru mengecilkan, bukan cuma sekedar tidak menghormati tapi mengecilkan. Karena Nabi Muhammad cuma dinisbatkan kepada anaknya.
Bal bima balik kelawan perkara yus'iru kang memberi pengertian napa ma at-ta'zima ing pengagungan wa tauqira lan penghormatan. Bian yakula kelawan yen to ngucap sapa wong ya Nabi Allah au ya Rasulullah. Ya Nabi Allah utawa au ya Rasulullah utawa ya Rasulullah. Qala dawuh sapa Ibnu Abbasin. Abdullah bin Abbas ini adalah sepupu Nabi. Sepupu Nabi tapi lahirnya jauh belakangan. Abbas ini adalah paman Nabi yang masuk Islam. Sebagaimana juga Hamzah itu paman Nabi yang masuk Islam, yang sangat patuh kepada Nabi Muhammad. Nah, Abdullah bin Abbas ini kelak kemudian memiliki anak yang diberi nama Abdullah, yang lahir pada saat Nabi menjelang hijrah. Jadi pada saat Nabi wafat, Abdullah bin Abbas ini usianya baru sekitar 13-14 tahun. Akan tapi yang amat sangat luar biasa adalah Abdullah ini dikenal sebagai sahabat paling cerdas dan paling paham tafsir Al-Quran di antara para sahabat. Padahal lahirnya belakangan, banyak sekali sahabat senior yang lain yang jauh lebih hebat. Bahkan Umar bin Khattab yang orangnya tegas, adil, dalam suatu penafsiran ayat, Umar bin Khattab memanggil banyak sahabat yang senior untuk menemukan satu tafsir ayat dari surat An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath itu. Dalam menafsirkan ayat ini, semua sahabat nyaris memberikan tafsiran yang sama dengan apa yang ada dalam pikiran Umar bin Khattab. Akan tapi justru Umar bin Khattab merasa tidak puas dengan apa yang dia pahami atas penafsiran ayat idza jaa nasrullah ini. Setelah menanya belasan sahabat senior yang lain dan semuanya tidak memuaskan hati Umar, kemudian terakhir Umar bertanya kepada Abdullah bin Abbas, dan barulah jawaban Abdullah bin Abbas ini justru memuaskan pikiran Umar bin Khattab. Ini salah satu bukti kecerdasan Abdullah bin Abbas. Radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allahu anhuma saking Abdullah dan Abbas. Tu'azziru utawi artine tu'azziru iku tujillu, lafal tujillu ngagungna sirahu ing Rasul. Wa qala dawu sapa al-Mubarrad Imam al-Mubarrad, ta'ziruhu utai maknane ta'ziru iku tubalihum banget no sira, iku tubalihum banget no sira kabeh fi ta'zimihi ing dalam ngagungaken nabi. Wa nahalan nglarang sapa Allah Subhanahu wa taala anitaqaddumi saking disi baina yadaihi di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam bil qauli kelawan ucapan, wasuil adabilan elek tata krama, wasabqihi lan disi Nabi bil kalami ing dalam omongan. Semawa azam mengko nuli nasihati sapa Allahum ing sahabat, wa hadzarolan meden-medeni Allah ing alladzina ala mukhalafati dzalika ing atase nulayani mengkono-mengkono tu'aziruhu wa tuwaqiruhu. Faqala mengko dawuh sapa Allah, wattaqulan wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Aihdharu tegese wedya sira kabeh mukhalafatahu ing menentang nabi. Mukhalafatahu ing menentang Allah taala. Innallaha sa'tamene Gusti Allah iku sami'un dzat kang maha mendengar ai bi aqwalihim ing ucapan bi aqwalikum ing ucapan sira kabeh, alimun dzat kang maha tau bi ahwalikum ing tingkah laku sira kabeh. Wa min tauqiri lan iku setengah saking menghormati nabi ngegungaken nabi sallallahu alaihi wasallam
birruhu utawi bagusi nabi. Wa birru alihi lan bagusi sikap keluargane nabi. Wa dzurriyyatihi lan anak cucune nabi. Termasuk para sayyid itu, para habib. Para habib itu adalah anak cucu nabi. Al mukminina kang mukmin kabeh, istri-istri nabi. Semua janda rasul itu tidak dibolehkan menikah dengan laki-laki lain. Tapi ini khusus janda rasul. Rupane azwaji pira-pira istri nabi. Kama haddo kaya oleh menganjurkan sapa nabi alaihi salatu wassalam, alaihi ing atase ma alaihi salatu wassalam. Wasala kalam menempuh ing ma sapa as-salafu ulama salaf as-salihu kang soleh ya para sahabat itu. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allahu anhum saking salaf. Qala dawuh sapa Allah taala innama yuridullahu innama yuridu sak temene ngarepaken sapa Allahu angkum saking sira kabeh. Yuridu ngarepaken sapa Allahu lidhiba supaya ngilangaken sapa Allah angkum saking sira kabeh arrijsa ing dosa. Ahlal baiti ing ya ahli bait keluarga Nabi. Wa yutahhira lan nyucikaken sapa Allah kum ing sira kabeh tathhiron kelawan bersih temenan suci temenan. Wa qala dawuh sapa Allah azza wa jalla an-nabiyyu ta nabi ku aula luwih utama bil mukminina kelawan wong-wong mukmin min anfusihim ketimbang awake mukmin. Jadi betapapun orang mukmin itu cinta pada dirinya, cintanya pada dirinya tidak boleh melebihi cintanya kepada Rasulullah. Wa azwajuhu utawi pira-pira istrine Nabi iku mahatuhum ibuke mukminin. Wa qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam inni sak temene ingsun iku tarikun ninggalaken marisaken fikum ing dalem sira kabeh ma ing perkara in akhadtum kang lamun ngalap sira kabeh bi kelawan ma lan tadillu ora bakal sesat sira kabeh. Apa iku kitabullah rupane kitabullah wa itrati lan turun ingsun rupane ahla baiti keluarga omahku. Karena itu fangzuru mengko ningalono sira kabeh fangzuru mengko ningalono sira kabeh kaifa takhlufuni halikaya apa takhlufu menggantikan sira kabeh ni ing ingsun. Wa qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam ma'rifatu ali Muhammadin utawi ngawruhi keluargane Nabi Muhammad iku baro'atun membebaskan minan nari saking neraka. Wa hubbu ali Muhammadin utawi demen keluargane Nabi Muhammad iku jawazun ngelancaraken alas sirati ing atase perjalanan nggone siratal mustaqim. Wal wilayatu utawi mengasihi li ali Muhammadin maring keluargane Nabi Muhammad iku amanun berarti bebas minal adzabi saking siksa neraka. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam fi aliyin tentang Ali karoma muga-muga ngagungaken sapa Allahu Allah wajahu ing pendapate Ali. Allahumma ya Allah wali ngasihono panjenengan man ing wong wala kang ngasihi sapa manhu ing Ali wa adalan musi sapa man ing wong ada kang musi sapa manhu ing Ali. Wa qala dawuh sapa Nabi fihi ing dalem Ali la yuhibbu ora demen ka ing sira sapa illa mukminun kecuali wong mukmin. Wala yubhidulan ora benci ka ing sira sapa illa munafikun kecuali wong munafik. Wa qala dawuh sapa Nabi lil Abbasi maring sahabat Abbas radhiyallahu anhu pamannya. Waladzi nafsi lan demi zat nafsi utawi awak ingsun niku biati ana ing kekuasaane alladzi la yadkhulu ora mlebu qalba rajulin ing atine seseorang opal imanu iman hatta yuhibbakum sehingga seneng sapa rajulkum ing sira kabeh oleh seneng lillahi krana Allah wa rasulihi lan utusani Allah.
Waman lan utai sapa wong yu adzang nglarani sapa man ammi ing pamanku. Faqat adzam moko padha karo nglarani sapa manni ing ingsun. Waqalan dawu sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Urkubu ngreksa sira kabeh Muhammadan ing Nabi Muhammad. Fi ahli baiti ing dalem keluarga daleme Nabi Muhammad. Waqalan dawu sapa Abu Bakar aidon halim malih waladzi demi zat nafsi utawi awakku iku biadi ana ing kekuasaane alladzi li qarabati Muhammadin maring la qarabatu Muhammadin utawi yektine kerabat Rasulullah la qarabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yektine utawi kerabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Abu Bakar iku ahabul wis disenengi ilayya maring ingsun an asila yen to nyambung sapa ingsun min qarabati ketimbang kerabatku. Jadi aku lebih suka berteman, mendekat kepada kerabat Rasulullah ketimbang kepada kerabatku sendiri. Itu yang dikatakan Abu Bakar. Di samping itu juga satu hal yang harus dicatat bahwa ya tentu saja keluarga Abu Bakar adalah kebanyakan kafir. Hanya Abu Bakar dan anaknya yang masuk Islam. Aisyah tentu ya Islam sejak lahir karena ia lahir belakangan, jauh setelah Islamnya Abu Bakar. Sementara kerabat Rasulullah adalah orang-orang Muslim, kecuali Abu Jahal, Abu Lahab, lainnya itu kalaulah tidak Muslim karena memang mereka hidup sebelum Nabi membawa Islam. Termasuk ayahnya memang boleh saja tidak disebut Islam tapi tidak bisa disebut kafir. Kenapa? Karena beliau ini hidup di masa fatrah, di masa tidak ada syariat. Di dalam akidah ahli sunnah wal jamaah, orang yang tidak menemukan dan tidak hidup di masa ada syariat, di situ ia hidup di masa fatrah, tidak ada dosa tapi juga tidak ada pahala buat mereka. Tidak ada pahala tapi juga tidak ada dosa buat mereka. Karena itu adalah berlebihan kalau ada yang mengatakan bahwa orang tua Nabi Muhammad itu kafir. Na'udzubillah min dzalik. Semoga bermanfaat. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.